Thusei ngai ta. Kipah jong kakipah in, ajeh chu khankho ahi bouvin na, khankho natho hin, kei chu sei sem jong kahi poi, na ni jong kahi poi, hijongle khankho jal a kani keu hijeh in, lamkai ho hin, chuteng le program hin dong ho, birthday ni ho chu, ka tu kan chen, tuni ka gel le, sei ding jong kahe poi. Ajeh chu eiho hi, sei ding ham. Thu hi asei kithem lou, angai lang ithem ding, asei kithem lou, asei mitmo khet chat chat ahi na. Sei het soh kei u ahi. Hijeh chun eiho kam kei, iti hi, ipi ham, katot le katot le hin, iti dinmun hi tin asei ding kahe ji poi. Kalung aneo jin, iti jongle, nangho jong hin deisah jeh a, tin jong, chang khat seh, chang ni seh jongle, kahin seidoh kathat man kalou chu, kipa in nei gel peh uvin lang na, lolhing nei gel peh uvin lang. Ipi hile, chomcha kipe kho ding tiuvin, Pathen henga panpi nang thum a pe kho ding. Kakipah e Pakai. Tuni nikho a kahin seinom chu ahile, point hi ni kahin seinom khat hi ahile, nungah khat hina a kahin hinkho man ding, point khat chu, chuteng le point nina chu ahile, hinkho a hahsatna hung hung ji ho hi athoh dan thip ding na, athoh dan ipi thoh ding ham ti pa chu point ni kahin seinom hin chomcha hi ding ahin, chomcha iti vang seithem lou hi jong kigel ve le sao tah kahin sei mai thei hi, lunglut tah in ngaipeh uvin lang, chang khat seh hijongle, iphatchompi na diuva kahin seidoh le chu alolhing e kati ahi na. Tuni point khatna chu hin pan kating, nungah khat hina a thilhi hinkho man ding athupi dan te ho hi kahin sei ding ahi na. Bible chang khat na sim u ana veu hitin, Mark, Matthew na chu ana veu hitin. Chuin vantil chun amau jah a, hiche hin Mariam iti nem itile Pathen lungdeilam nange, chule ven gai nahin, chapa khat nahin ding, chule amin Jesu nasah ding ahi. Kilhom mo jong nasah mai thei u ahi. Hiche pen a kahin deina ham iti ahile, Mariam, Mary ga ti tau tin na Bible chang chu Mariam ahi. Eiho het thei ding chu eiho a kona Mary hin kiti ahi na. Mary chu ipi dinga Pathen Pakai Jesu hung pen dinga Pathen in adeisah ham iti ahile, ama chu la a jong kihen theng chungnu, nungah theng tah kiti ahi na. Nungah theng, chuteng le Pathen in aga deisah thei hol chu hial ima jouse a chamkim tina ahi na. Tahsa lama thina hihen lang, lhagao lam hijongle ama hi numei theng chungnu tina ahi. Hijeh a chu Pathen in jong achapa penna dinga, Jesu Christa penna dinga chu Mariam chu ahin deidan ahi. Isei a le hin ama hi tuni nikho in, hilai a hung kiso kichaina ho jong. Tuni nikho hin Mary hi ichan geiya thenga, ichan geiya loupi a ham, hiche Pakai Jesu thusim ahilou le, leiset ichan geiya hi ama thusim hi kisei sei jing ding tan, ajeh chu ama sunga Pakai Jesu hung peng ahi na. Tuni in nungah hinkho iman nauva hi eiho hi, tuni hin Pakai Jesu chu nang sung kei sunga kona hung peng dingin ga kigel leu hen ihin na diuvem na, ti hi lungthim chen na kigo an kigel u hitin. Tulai a ivet na hile, nungah tamtah hi thina hinkho tahsa a jong theng talou, lhagao lama jong hitia chu lhasam jing tamtah kium tai, ajeh chu vannoi leiset jong apha tapon, mihemte jong kipha tapon. Hichea hi nungah gollhang atheng sel hi kihol henlang hile, 100 lah a 80 ho vang hi atheng lou um ding ahi na, theng lou ding ahi, 20 ho tabang hi atheng in gasei leu hen na. Ahile tuni nikho hiche lai muna hung ho sese, Pakai Jesu hi eiho sunga hung peng ding hile, ilhing na diuvem, eima eima cheh kikho le na. Pakai Jesu hi nang sunga hung peng dingin ga kigel sah le chun nalhing jou hinam na, Pakai Jesu hung peng na dinga nungah khat hina chu jikal langa jong theng ngai ahi na. Chuchu ahile, nang na sunga Pakai Jesu hung peng dingin ga gel le chun nalhing hinam ti pa hi na. Kigel doh, Mary chu alhing jeh a chu Pakai Jesu hung peng ahi na. chu, ipi ham, tulai a, ken jong kahe in na, Delhi a kana um a hi, kaloi mi ni hi, in langa khu amani marriage a kichen na hon di ceremony program, ima jouse kimu na date hong fix ta. Kichen dinga um hon, eivang Delhi a amani chun nupa um hon chu na. Eilang kona in langa chu Holi kiti chu na. Achu chu ipi ham, igel a le puna jong, lainat jong chu, khulanga min insung mite pastor, reverend hon, dan thinga lhahdoh ding. Holi kiti chu thing tina chu na. Kei vang chu tabang sang marriage kiti mai mai hen lang le, ama dinga jong hamphatna hi Pathen jong kipah jo inte kati chu na. Eima Holi pa chu, ipi jeh a Holi kiti ham tile athing ahin, eima amani chu thing kiti lou chu, in langa um na hon na chu. Kum neocha, nupa chu hijeng hon na, ahivanga in langa gache doh kit hon na, Holy marriage a gabol hon na, hung kile kit hon na, um ngai bang bang um kit hon chu na. Hiche Holi chu umlou ahi chu amani jong. Eivang in langa chu Holi ati uva, Holi kimang chu na, Holy marriage. Tulai chu jong tamtah pen chu ipi jeh ham tile, kei vang chu pap kiholna ahi kati na, vangphat umlou chu. Hilanga in um a Pathen chu jou bol thei ahilou ahin, mihem ho chu jou bol thei, pastor jong jou bol thei, reverend jong jou bol thei, hima Pathen chu kijou bol thei lou chu na. Hin amu soh kei ahin. Hiti ho khu ivet na le, Pathen jong lunglhai pon tin ahile, amani jong a insung Pathen, Christian insung nom hin semdoh ding ti chu hahsa ahi na. Tulai in eiho jong ga kigel u tin nungah hina, thenna hin pu, na then, i then u hinam. Ahilou le, theng lou pumpum a chu, Holy marriage gabol a, ahilou le, Christian insung, hitia na nungah lai a chavai tah hinkho na man a, na ji nei dinga chu Christian hinkho, Christian insung mi, nom semdoh ding le minu lolhing ahilou le, Holy bol dinga chu na then hinam na, tin tu kigel ten, kigel ten tulai Holy marriage jong atam mong mong tan. Keima chu ha tema kadem hi. Theng lou chun ibola Holy kiti dem na, just marriage ti le kichai jing chu la na. Ahivang eiho Holy chu kidei kit, ahivang Holy chu kikit lou ahi na. Chu nungah go, nungah gollhang hina thenna ding pa chu kasei hin chuti le. Abana chu Joseph, Joseph kasei nom Joseph hi. Hi, I'm your assistant, here to help you throughout your day. Chang nina chu sima le, Mark, Matthew bung 2 chang 1na chu sima le. Ahivangin a inneipu Joseph chu michonpha tah ahi jeh in, hangkhonga japi seithangin aumsah nom hin, guhthima kikhenpi ding lung angaito tai ati. Mary hi mitheng, minunnem, mi ahi toh dungjuiya, aji ding pa Joseph jong chu itobang mi ahi hetauvin na. Ajeh chu akichenpi ding ahin, akichenpi masanga aji ding khat adongma ti tau ta kichen lou lai chun. Aji ding khat gai kiti chu koi pasal dinga nom lou chu na. Eiho te chu kihen lang le, phangko acha kiliu ding, khosung mi jong ti tau te hoi lang langa kithen thang ta chu pasal pa insung mi te chu na. Male a pasal pa jong chun hitobang numei atia hi aju lele ta chu na. Ahivanga Joseph chun, Mary ding angaito jeh a chu ajeh imacha hetlouva mi thang khosung mi ahilou le, insung mi khosung min ahet ding jong adeilou jeh a chu guhthim joh a kikhenpi ding ti lunggel anei chu na. Chu chu achihna khat hi chu na. Ahile Mary dinga jong chu, Joseph chu mipha tina chu na. Joseph jong chu gollhang pha hi chu, gollhang phalou hihen lang hile, aji ding nu chu ichan gei hon akhai sanga, jubel ipi ipi atun diu ho lai chu diu diu ahi. Ahivanga Mary in gollhang pha ana kithen kha ahi jeh a chu, apasal pa jong jumlou, ama jong jumlou, hijeh a chu Pathen lungtup ahilou le Pathen thilgon jouse chu amani chonphat le amani phat jal a chu Pathen lungtup jong chu guilhung tina ahi na. Tuni nikhon eiho jong ga gel leu hen nge dongma kingaipi, ipi ipi jong chu inei soh kei diu ahi na. Ahivanga na dongma pa, na ji ding pa, ahilou le na kingaipi pa chu, na genthei na hahsat ichan in boina toh jongle na veng jou ding hinam na, na tin jou ding hinam ti hi, tuni nikhon nungah ahi soh kei jiu chun chong chu pasal kihen ding dan ahilou le pasal pha ipi ham ti chu Joseph a kona ihet doh hi jin chong chu ana, ikitilkhouna diuva kahin sei kit ahi. Point anina chu ahile, hinkho a hahsatna hung lhung ji ho hi athoh dan, thep ding ti ahin. Mihem mi jouse hi koima ahinkho lungkei a anomsa, anop seh seh toh jong umpoi, ahilou le genthei seh seh toh jong umpoi na. Ima jouse hi, athoh dan thep ngai ahin, gentheina jong itoh dinga kithem chu ngai, ichunga hahsatna hung lhung jongle ahung lhung ding mong ahi tia kigel lhah ding chutile, Nopsahna imu ding jongle, nopsahna ichunga hung lhun jongle, hiche chu asan dan, kipa dan het ngai. Genthei hahsat ahung lhun jongle, ahahsat dan chu kitohpi ngai. Hin eiho hi, ikipa teng le hin Pathen, Pathen, Pathen akitin, eiva igenthei hung hahsat teng le hon Pathen gel tah sangin kingaisetna, ahiloule thasetna ana kinei jin na. Ahivanga, hichea eihil nau chu, ken kaga seinom chu ahile, mihem in ichunga hung lhung jouse hi athoh ji dan thep ngai in, thuchih khat na chu kamu in. Mihem in ichunga thil hung lhung ji ho hi, ithoh lal ding ahiloule, ithoh jou lou dinga hung lhung ahipon, eijoh hi athoh dinga kihing jou lou na, athoh dinga ichunga thil boina hung lhung ho hi ei dinga len ahipon, eijoh athoh dinga kineo ahi e na. Genthei hahsat hung lhung ho hi eijoh hi athoh dinga ineo jeh a chu kithoh jou lou ahi e ati na. Chuteng le, tekah na pencil jong khu, ipi ham, akichai teng kijum ji, kijum ji, kijum ji, akimangchai ahi na. Hiche chu eiho jong ichung uva genthei hahsatna ijat hung lhung jongle, hahpat toh ji ji ngai in kati na. Ajeh chu ilhuhna kona chu lhu dandan lou ding ahin, kithah thodoh a pencil banga khu, hitia kijum him, kijum him a, ei le ei kitilkhou a hitia hi, ilhuhna kona dindoh kit ji a, ilhuhna kona dindoh kit ji ding ahi ti chu iseinom uvin. Chuteng le hichea kona kaga seinom chu ahile Job hinkho chu ana ve leu hen. Isei a le Job jong hi, Pathen in ahin kiledoh sah a, ajat ni a, ane ago akile chu iga sei a le anom anom ahi na. Ahivang athoh ding pa khu igel a le mihem thoh jou hoi ahilou ahin Job hinkho thusim Job thoh jong chu ivet na le, mihem idammo ahile jan khat jan ni idammo jongle, ipi ham, kithoh jou lou, adeh deh a phut ho khu ihet teng le kimu thei lou chu na. Ahile ama chu ati pumpi thah a, ipi ham, leibel aboh keh a, hichea chu kiphut tho leu ahi na, athoh genthei dan chu ivet na hile. Hichea chu ajinu kisan in na Pathen chu na taitom jing in ati ahile. Job in ajinu chu ipi nang numei ngol ho banga thu nasei ham ati chu na. Hichan geiya chu ajinu in jong, ana hou vanga chu ama in Pathen chu ataitom lou, ama chu ipi asei ham ti ahile. Job in achunga thil hung lhung jouse hi athoh ji dan, genthei hijongle thoh ding dan, ahiloule nop hijongle thoh ding dan hi ana hetna Pathen agin jeh ahi. Achunga hichan gei Pathen in hahsatna apeh vanga chu ama hin a Pathen tahsanna lhaso lou, Pathen jong taitom lou ahi, ama hin Pathen hin eikiledoh sah ding ahi ti kinepna pa hi ana nei jeh ahi Job hin, hiti agentheina hi hinkho a to ding mong ahi, hung lhung ding mong ahi. Pathen a kona thilpha seh seh imu ding ahipon, thilse jong imu ding ahi ti hi aman kichen tah a ana het ahi na. Hijeh a chu achunga thilse ahung lhun vanga chu athoh ji dan ana het ahi na ama hin. Job, Bible chang khat in sim in kating Job, ama hin Pathen jong ataitom lou, chuteng le, achunga hung lhung ho hi Pathen koma jong kiphinna anei lou, ahivanga chu ipi ham tia le ama hin apenna nikho, eiho dinga tuni birthday ahitai na. Apenna nikho hi ana gaosap ahi na Job hin. Tunia nang le kei in Job banga ipen nikho gaosap thei chan geiya hi ichunga gentheina alhung khapon na. Ichunga hahsatna alhung pon tuni jong nangho jong, Pathen in phat pha napeuvin damna ipeuvin napen pon, napen lhau ti ding ta napen nikho chat u hilou jeh chun na. Napen lhau kipa tah a imu thei uvin kipa nan ilop thei uvin. Ahivangin Job dinga chu ingaito a le ama dinga chu chulai Bible changa asei chu apen nikho chu mu ana thim henlang hichea chun, ana kipeng da le tia hi apen nikho joh hi ana gaosap hi na ana sim u hitin Job bung 3 chang 1 na chu, ana sim u hitin. Hitobang thilsoh kichai nung hin Job jong akamkam leiset a hung pen chu agaosap pan tai. Hichea Job in asei chu hiti hi ahi, keima leiset a kahung pen nikho le chapang pasal khat akijil tai tia kiseina hiche jan chu mangthah jeng hen. Hiche nikho chu muthim khojin ni hihen, chung Pathen in jong hin bolda jeng hen. Chujongle hiche nikho hin khovah jeng jong hung vah da hen. Hiche nikho chu hop cheh chuh hen lang, muthim lhangkhal thuh in kilhehlut hen. Achung lama jong meibol jing le don in kai hen. Nisa oh in aval bangin kijat kijat um hen. Hiche jan chu muthim lhangkhal in lo hen. Kum sunga kipana nikho ho lah a hin pang hih hen. Chule lhamin kisimna lah a jong hiche nikho chu pang hih hel hen ahi na. Ingaito le lainat um tah ahi na. Pathen ataitom lou ahivanga, Apen nikho chu ana um da le, hichan gei genthei hi kathoh lou ding ahi ti pa joh hi asei ahin na Job hin. Tunia eiho kho, eiho jong hi, ipi ham ilung ahan val a, ichunga lhasetna hung tile, ana kipen da ngap le, ana kithidoh ta le, kiti ji chu na. Chutobang a chu Job jong hin, hichan gei athoh jeh a chu ama jong apen nikho chu ana gaosap leu ahin na. Tuni eiho ivangpha uvin hichan gei athoh chu um pouvin. Ahivanga Job chu Pathen in atahsanna amuchen phat na chu, Pathen in ajo lou, Pathen le Satan chu kitet lhon a kijou lou tina ahin na Job chu. Job in ajo jeh a chu anei agou ajat nia tamjo a Pathen in ana lepeh ahin. Isei a le abai in ahivanga atoh ho hi iga gel a le ahah ding dan chu. Tunia eiho tahsan chate lah hichan gei a thoh hahsa thoh jong chu umlou lai maithei ahi na. Tuni nikho nangho jong, tuni nikho a, tulha peng ho jong navangpha uve, Pathen thangvah lou thei hipouve, hichan gei ihung lhun uva dam le bitna sum le pai iho lou hi Pathen a kon ahin, chuteng le, kahin sei chop deh doh jingin, thenna hinkho kiti a le, numei gollhang hina, anungah lai a kitup lou ahilou le, chavai le ahinkho mang ho hi, Pathen, them ahinkho a, vangphatna ahilou le lolhinna hi amu be poi na. Tuni nikho nangho jong, nungah hina in kitup tah in hinkho mang uvin lang, kasei kha, kasei kha lou the poi. Numei khat le pasal khat le kingai hon ahile pasal pa hin, numei hi jan a koudoh in, akihoupi ahi. Pasal pa hin anop ma hi, ama nop lampi a hin ti ding atia le numei hi da da chu ana. Numei hi da in tin le pasal pa hin ei nei lungset lou ham, ahilou le, ibola nei lungset tahtah lou jeh a kou khompi ding na da ahi e, tia pasal pa hi pang ta chu ana. Apan a le numei nu hi ipi asei ham tile, yo, ken, ikichen tile thilpeh dang imacha kapeh jou lou ding, ahilou le thil nei le gou hen lang kei a kona nakipan ve imacha kahin kou lut jou lou ding ahi e. Ahivanga kabol thei pen, kapeh thei pen, numei hina kathenna pa hi na. Hiche hi kame, ikichen jou a dinga ka present na ding ahi e na. Hichu aloupi dan chu na. Hichan gei a then numei nu kitahna le thenna thupi sah dan chu, ihe uvin tuni nikho in eiho jong, thengtah in hinkho mang u hitin Pathen deilam a um leu hen. Iji ding hihen lang insung ding hijongle Pathen in ei, lampi eiho dingin, eigonpeh thotho diu ahi ti chu ikinem uvin. Chuteng le, kei jong, ihe uvin. Mi lah a idinga thu sei teng le. Mi jong ma le ma kiman e tiuvin na. Chua hi thu kiha sei ngam lou ahin. Nangho in, ihem, ngailut jal a neipe jiu le kiding ji ahin. Ahivang mihem hina in kilungni uvin. Tunia kaseipeh nom u chu ipi ham tile. Numei khat hina, nungah khat hina, naji nei khel a hile, kithodoh ahah tan na. Chonsetna ilhuh a le kithodohna nom in na. Thil dang a kipalhuh a le kithodohna nom in. Ji nei a navangsetna, naji nei khel a nakithodoh vang a nahinkho a, nalekhu jou lou ding ahitan na. Ajeh chu akichaisa ahitan, kisem thei in lang, kithodoh jongle chun nalungthim a dak nanei ta chu na, nalungthim a nalung neo chu. Ei jong mi lah a idin teng le, ipi ham min, ipi ham, eisei sen te, kathusei hi mi ipi ti lah ham ti. Ajeh chu ei ana kilhin lou phat na chu na, ei ana kilhahsam a, ei, hiche ho sei dinga kilhin lou phat na chu. Isei ding jongle ikam bing chu kijahcha chu na. Hichea chu tunia hichan gei numei a dinga hi athupi pen hi ji nei ahin, naji nei khel a le nakhang nahinkho kichai ahitan na. Hijeh chun Pathen in ji phatah tah napeh uvin tin, nungah phatah tah hiuvin lang, gollhang pha nadei le nang jong nungah pha nahi ngai in na, gollhang kitup nadei le nang nakitup angai in na. Hijeh chun, tulai, ji nei vangse iti a le, nahet natoh lou jeh uva nahet lou ahin, ikhalah, mi lah a hin ikhalah chu thu chu mam tai hivanga, tahtah a thil ihin gel teng le hin idinmun hi ahah in na. Numei dih dih hi, inung sunga i um jongle, mi in a kium, iji nei jongle, mi in a kium. Tua jong mi in a um ngan hi soh kei uvin na. Mi in, mi in hi jing in kiletsah thei hi poi numei hi. Pathen bel a, kitup cha hinkho man chu athupi hi jing. Ajeh chu, i in a i, inungah lai jong mi in a kium, iga ji nei teng le, jong mi in a kium. Vangsetna inei a ihung kile teng le inung sanga um kile nung sanga mi in a kium hi kiphat lam na. Masanga inungah lai i um tabang a chu 50-50 ta chu. Masanga inungah lai chu inop le kilum, inop le kithou. Ihung kile teng le chun insunga mo jong na um tan tin ahilou le na, kasei dinga chu. Chuteng le chun themkhat masang tabang hinkho chu hithei lou ding ahitan na. Hiche chun kitup tah in hinkho mang uvin lang, jipha kimu uvin lang, Keiho toh tabang hi toh hi uvin na. I sei le chun ha ahin. Keiho toh tabang kachan tabang hi chang hi uvin. Ajeh chu ahah dan hi asei ji um poi na. Mi khosunga koma jong chu hinge min eideisah jeh chun lamkai jong kapongin, Sunday school ojan jong kapongin, chuti le nupi kahi vang chu choir a jong eipansah keu Gambih choir a, 2019 a Youth Connect na, Nagaland te toh iman uva chu na. Chang chu choir a kaga pan uva keiho Gambih chu second kahin lou hi group of song a chu. Kajao vang a chu, mi jong ama le ama kiman ti chu na. Min kajaona chu choir a kadin a la kasahna chu koima ta kei chu nupi hi te het lou chu ma, kalungthim a kei kaki-oi lou chu na. Chua chu kakhosung lamkai ho chu jao hi kati le ijaosah nana u ahi. Ijao ngal phat na chu hapan a kipang ahin. Nahi vang a mi lah a ilhat teng le lungneona kinei in. Kei deh deh kachanu jong nungah tah kum thum kum li kom kachanu toh choir a kahung jao khom ti thei ding dinmun ahitai na. Ahah dan chu kati hi na. Ahi chua khu mihon eidei jiuvin nachanu toh nanungah khom tite ti jiuvin isei min aga sei tohna sei vang chu lungthim na chu ana. Ajeh chu eibolkhel, eimitmo, eikitup tah hinkho in aman lou Pathen in ahet lou jeh a chu tua icha in jong aga nei ahi na. Tunia nang tua nanungah a nabolkhel chu nabolkhel ahin, najini a nabolkhel teng le nabolkhel ga chu nachan jong aneh ding tina ahi na. Hijeh chun tulai numei pasal kitup lou a hinkho man jeh a chaga ijat um tan na. Keiho hi ivetna le pohnat jong aum jin, kei jong hichan gei kato ahin, hitia hi, hichan gei kato vang a, hitu chang a, tu chan a, inola ngol pen kahi nalai, mite kachih lou hitai na, kiching lou mong mong ding hitai. Hitia hi kingol dan ahitai. Ahinla, ipu ho hi vetna le, mi ngol thoh a kithoh ahi na. Numei nung sangam jong anom poi, ichena jong ilampi anom poi, iloi lang ilha leilung neuvin. Hijeh chun nangho jong hitabang hinkho nachan nalou diuvin, kitup tah in hinkho mang uvin lang, Pathen bel leu chun Pathen in eiho dinga pha gel jing Pathen ahilou le, ithum chan u eipe jing u Pathen ahin, tuni nikho in naote ho kasei nom chu ahile, mihem hina nungah khat hina thupi pen hina hinkho thupi pen e. Chuteng le, ichunga genthei ijat hung jongle, athoh dan them utin, Pathen in genthei jong thoh dinga eisem, nopna jong, kipana jong thoh dinga eisem ahi e. Tia hi asan dan pa jong hi them leu hen, imakho uva Pathen in jong eilhonpi uvin tin, phatthei jong ichan diu ahi ti chu chomcha kahin sei ahin, seithei um le kingaidam utin, isei kha te ho Pathen in ibonchauva le phatthei eiboh kit tau, kipah e.